something to believe in when I'm feeling weak, yeah. Always on my mind, never out of sight. Feels right, can I get a witness? You give me something to believe in. Ndikulandirani nonse ku chikondwerero chimenechi cha zaka 25 tiri mbanja. Ambuye ndithu alemekezeke kumwambako kamba kakubwera kwanu mwasiya zambiri komanso ndikudziwa mwatangwanika mosiyanasiyana kukonzekera chikondwerero chimenechi. Nonse amene muli apa komanso ena amene akutionera kwina konse kumene ali, Ambuye akudaliseni chifukwa cha kudzipereka kwanu, chikondi chimene mwachisonyeza. Ulendo wathu wa banja pa zaka 25 wakhala wopambana kwambiri chifukwa cha Mulungu amene wakhala mbali yathu. Ndi chifukwa chake lero pamene tikukondwera limodzi zaka 25 zimene Mulungu watsunga moyo wa banja, ndikufuna kuti ndigawane nanu zina zimene kwa ine ndikuzionanso kuti zitakuthandizanso enoyo banja lanu. Ndiye tiwerenga mawu mu uthenga umene ndawutchula kuti ndipo adzakhala thupi limodzi. Ndipo adzakhala thupi limodzi ndiye mutu wa uthenga. Tiwerenga kudzera m'buku la Genesis chapter 2 ndime 23 ndi 24. Genesis 2 23 ndi 24. Ndipo anati Adamu, uyu tsopano ndiye fupa la mafupa anga ndi mnofu wa mnofu wanga, ndipo adzatchedwa mkazi chifukwa anamtenga mwamuna. Chifukwa chotero mwamuna adzasiya atate wake ndi amake nadzaphatika kwa mkazi wake, ndipo adzakhala thupi limodzi. Tipemphere. Atate, mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu tikuyamikani pa kuwerenga kwa mawu amenewa. Tupempha kuti inu Mkhozi Mzimwera mupitirize kuchita zimene mumachita nthawi zonse mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Ndipo adzakhala thupi limodzi. Monga ndanena kale kuti ulendo wathu wakhala wotheka chifukwa chakuti Mulungu ndi amene wakhala mbali yathu. Sikuchenjera kwathu, sikupambana kwathu. Komanso ndikudziwa kuti pali mbali imene ine ndi akazi wanga tachitapo kuti banjali likhale, lilimbe, lifike zaka 25. Ndifika chake lero ndifuna ndigawane nanu zokhuzana ndi zimene ifeyo zina mwa izo zimene tazikhulupirira ndipo timazikhulupirira, zimenenso ine ndikukhulupirira kuti inunso mutazigwiritsa ntchito zikhoza kukomesa banja lanu. Mawu amene tawerenga pa Genesis chapter 2 verse 23-24, verse 24 kumapetoko komanso mutu wa uthenga utanena kuti ndipo adzakhala thupi limodzi. Mawu oti adzakhala ndiye kuti chinthucho sichinachitike, chikubwera mtsogolo. Zikutanthauza kuti pamene Mulungu anamtenga Adamu ndi Eva ndipo akhazikitsa ngati banja, umodziwo, kuthupi limodziwo unali usanachitike. Chinali chiyambi chakuti awiriwa Adamu ndi Eva asanduke akhale thupi limodzi. Ndi chifukwa chake mawu akuti adzakhala, kutanthauza kuti pali ulendo
pali mtunda wofunika kuti anthuwo akhale thupi limodzi. Kotero kuti banja pamene lakhazikitsidwa ndiye kuti mwayamba ulendo woti mukhale thupi limodzi. Kumbali yake Mulungu wachita wakubweresani pamodzi, wakulumikizisani, koma zikutengera inu mayi, zikutengera inu bambo kuti sopano ulendo muyende mukwanise mufikise kukhala thupi limodzi. Ndimakhulupirira ine kuti banja ndi chinthu chimene kapena udindo umene Mulungu wapereka, ndi assignment, ndi ntchito imene Mulungu wapereka. Ndi ntchito ina iliyonse imafunika umvesese malangizo ake, umvesese dongosolo, ngakhale mayeso, ngakhale china chilichonse chimene ukuchita umafunika umvese madongosolo ndi machitidwe ake kuti uthe kuchita bwino. Kotero kuti banja lilinso ndi ndondomeko zimene zimathandiza kuti tikazitsata, tikazimvetsetsa ndi kuzitsata, banja lathu likhale lopambana. Lero ndifuna ndigawane nanu kwa ine zimene ndikuzitchula kuti malamulo a banja, malamulo oyendesera banja. Ndipo malamulowa ali magawo awiri. Gawo loyamba ndikulitchula kuti universal law, kapena lamulo limene limakhuza wina aliyense pa dziko lapansi, kaya Mkhristu kaya si Mkhristu. Lamulo lachiwiri ndi lamulo lochoka Bible, biblical law. Ndi lamulo limene limakhuza Akhristu. Ndiye mukuona kuti lamulo loyamba universal law ndi lamulo limene likudza kuthupi. Chifukwa chakuti ino ndine tili kuthupi, ngakhale tikhale Akhristu koma tili m'dziko la kuthupi, tikuyeneranso kutsatira malamulo akuthupi. Komanso popeza ndife Akhristu tikuyeneranso kutsatira malamulo a Chikhristu mayendesero a banja lathu. Kuti kuti Akhristu tili ndi mwayi koposa anthu ena chifukwa chakuti tili ndi magawo awiri, universal law komanso biblical law. Malamulo a dziko lonse amene amayendesera banja ndi malamulo a Chikhristu amene amayendesera banja. Ndipereka zisanzo ziwiri zokhudzana ndi gawo lina lililonse la malamulo awiri ndatchulawo. Koyambira ndifuna kupereka chisanzo cha universal law, kapena kuti lamulo limene likhuza aliyense amene ali pabanja, kaya Mkhristu kapena si Mkhristu. Lamulo loyambali ndikulitchula kuti the law of attraction, kapena kuti chomwe chimankopa munthu kuti afunsire wina kukhala banja, chomwe chimankopa mwamuna kuti akachite chisankho chakuti amayi inu tipange banja, chomwe chimankopa mkazi kuti akanena kuti ine kumanyamba kake uku ena wayi koma uyu. Chisankho chimenechi chimabwera bwanji? Amayi ndi abambo ndikuwuzeni, mwamuna aliyense akamamfunsira mkazi kuti apange banja, chinthu chimodzi chimene chimamthangatira, chimampasa maganizo kuti no ndipange naye banja, ndiye kuti mkaziyo wamukongolera, wamuona kukongola. She has been attracted by that girl or that woman. Wamuona kukongola. Asa kuna bizeni hamuna nukudai nekungoli baya mene maimbira kwa ya mujaya kabina mene mabemberi ya mujalele kwa nana hawa sasika bembera bako bayi hakuna bizani anakuona nikukongola. Choma kina kongolera bainu akujisiwa ndiwo nifadebe advina maji afuna ati kumanga banja uche ndi uche yiji kuma wakandila kwa chumoko chomwe iye
chakusangalasa chankondweresa inu simungachidziwe. Ine chomwe akazi wake chinachita direct inu simungachidziwe. Simungachidziwe ndipo chidziwa. Naye somai utavumiri ndicho kuti yaibabozona ine vanenubala ndifuna ndimange banja. Pali zomwe zamusangalasa zamuchita impress. Pali zomwe wagoma nazo mwamuna. Ndiye chimene ndifuna ndikupempheni amayi abambo anzanga amene tili pabanja. Amayi muyesese kuti chomwe chinakopa abambowa chinasangalasa abambowa chisafe chizipitirira. Azikuonani monga mine anakuona siku loyamba. Inunso abambo muyesese kuti amayi chimene anagomera mwa inu nagomera kuti inuyo muthokala mwamuna wawo. Muyesese kuti chimene chocho musachisinthe chipitirire. Chifukwa anthu ena akangoti alowa mbanja basi amatayirira. Ndipo akatayirira attraction zikhapo. Anthu omwe aja kuti amaona okongola amakudabwa kuti iya sikufunika chifukwa tili dziko lapasi ndikuti tili dziko lapasi. Ndi sitingapewe zinthu za dziko lapasi, sitingapewe kutsata malamulo ena amene akukhuza ndi moyo pa dziko lapasi. Ndikufuna ndikupemphe kuti muunikire kumene mwachokera pamene munayambira. Mukudziwa inu kuti china chilichonse olo chikamati gwedegwede chikamavuta zimathandiza kuyang'ana kumene mwachokera chiyambi. Njake olo munthu akadwala dokta amafutsa kaye kuti munadya chani munatani mbuyo munamba mwadwalapo munatani nanga kwanu amafusa mbiri kuti adziwe kuti vuto lili pati. Leronso mabanja mmene mukupezeka mavuto osiyana-siyana kawiri pena pake tataya taponya za kuchiyambi. Ineyo ndi pemphero langa kuti pamene tili chikondwerero ichi inuyo banja lanu ngati limapatuka ku attraction ija, ngati limapatuka ku chiyambi kuja, likabwererenso mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Lamulo lachiwiri lomwe lilinso pansi lamulo la chisankho chachiwiri cha universal law of marriage ndi kukhala pamodzi. Anthu tikakhala pamodzi, anthu tikatenga nthawi yathu kumakhala limodzi, zimathandiza kuti tidziwane bwino, zimathandiza kuti tikule limodzi. Inuyo simungakule limodzi pamene simuyankhulana, pamene simuseka limodzi. Nthawi zonse serious. Uyu serious. So banja lili bati. Sikufunika kukhala ndi nthawi yawiri ndikumasekesana nkumadabwa kuti ndisuwa ngati kuti ndi mkazi wake, because mkazi wako ndi nzako, mwamuna wako ndi nzako. Pakufunika kukhala limodzi. Ndi pamene timadziwana bwino. Tikamayamba banja lathu timakhatisana dziwane zonse. Ndipo Mulungu amadziwa kuti sitinadziwe zonse, chifukwa chake mawu aja kuti adzakhala, they shall become. Ndi dongosolo ndi ulendo umene umatipangisa pang'ono ndi pang'ono. Inonso munamve anthu akapatirana kuti akazi ngapo amati akomatu akazi ano mukangati mukufanana, hamuna anu atana mukangati mukufanana, mukangati munthu ndi chimwena. Timakhala limodzi tsiku ndi tsiku, tikuyenera kumaka kufanana. Ndikupempheni
amayi ndikupempheni ababa, pezani mpata omakhala ndikucheza ndi amuna ndi akazi. Ndikudziwa ndi masiku achitukuko, kuli makompyuta, kuli mafoni, koma inuyo simunakwatiwe kapena kukwatira foni, simunakwatiwe kapena kukwatira kompyuta, mwakwatiwa ndi munthu amene Mulungu anakupasani. Ndipo Mulungu ali ndi chiyembekezo chachikulu pa inuyo kuti kudzera mwa banja lanulo anthu ambiri akadalitsike. Mulungu akamachita chinthu amafuna kuti chinthucho chikadalitse ena ndiponso iye Mulungu akalemekezeke. Pezani mpata wokhala pamodzi ndi kumacheza. Nthawi yake ine nthawi zambiri sindikondwera kali nazimachitika malinga mina nkhani za ntchito kudaya abambo alikuwa amayi amakhala kwakuti sizabwino wina banja londeni lipata pakufunika dongosolo lokuti lidzikhala limodzi. Ndipo lamulo lachiwiri limene ndikuti biblical law of marriage, lamulo limene limakuza mkhristu, chisanzo chamba chimene ndifuna kupereka ndi pemphero. Ineyo palibe chilichonse chimene ndikuchidziwa chimene mkhristu ali nacho choposa pemphero. Ndimakhulupirira kuti pemphero limachita, pemphero limasintha zinthu, pemphero limamwaza adani, pemphero limawononga maplana oyipa. Pemphero ndi chida chopsa cha Khristu. Ena mwa inu munapemphera mufuna kuti mukwatire, koma mutangulo mbanja pemphero mwalisiya mwaliwala. Ndifuna ndikuwuzeni kuti nthawi imene mufuna pemphero kwambiri ndi inoyo kuposa nthawi imene mayamba banja olumafuna banja. Chifukwa ndi chani? Kawiri tikamalowa mbanja zimachitika kuti siwonse amene amakondwera kuti banja athu likhale. Ndipo kawiri pokonzekera kwati mwamva ndithu kuti pali nkhwena kuti muna kuti akazi isakumufuna, mwamva pali ena kuchikaza kuti mwamuna isakumufuna. Pamakhala anthu ndithu akuna kuti aya banja lwe lisachitike lisateke. Zimachitika kawiri mabanja ambiri kuti achibale ena sakukondwera nanu samakufuna niyo kuti mukwatiwe ni mwamuna wako ndi mbale wako kapena ndi mukwatire mbale wako samakufuna. Ndi anthu amene aja inuyo mukalima pa pemphero mapezeka kuti inuyo mwakwatirana mwapanga banja. Ndi mukapanga banja anthu aja amakhala kuti sakukunyaniza bwino chifukwa samalifuna ndikale banja lawo. Akangomva pang'ono kuti muli vuto mbanja lawo amatengerapo mwayi kuti vuto limene likanapitira chifukwa ife timanena, koma makani amafunicise kuti banja liti sakufunaniza bwino. Ndiye pamakhalanso kuti mukukula mukupanga maubale, koma tikamapanga maubale tizonso tikupanganso maudani. Timakula ndikupanganso maubale komanso ndikupanga maudani. Ndi adani amachuluka sopano makayali mbwe omangoyang'ana kuti litaliti. Pali alikuenake kwa ina mene ndimaelekeza ngati timati achigwa nditola. Tikati chigwa nditola timaelekeza galo. Pali galo ena kususuka kwambiri kuti ukamaenda utanyamula chinthu mutengo elekeza watenga khaya chakudya ukamatere chochi joma kuti amana ngati mene ukutere ukutaya kuti watani atole. Ndi amene ndi achigwa nditola. Kuli kunja ku achigwa nditola amataka ngomva kuti pali kavuto pang'ono mbanja amayembekezera kuti liti limene selikhala. Ndifuna ndikuwuzeni inuyo mukayima pa pemphero chifundo cha Mulungu chichitika utsa chifundo cha Mulungu. Pemphero limatithandiza kukhala kuyimikika mu chifundo cha Mulungu.
achuluke, ngakhale osatifunira zabwino achuluke, koma chimakwaniritsidwa. Ndikupempheni inuyo abale amene makamaka mukulowa mbanja amene aposachita womba kapena muli ndi maganizo olowa mbanja. Panopo ngati mukupemphera mukalowa mbanja onjezerani giya ya mapemphero. Kapemphereni koposa amene mukupemphera mudzaona chipambano. Chisanzo chachiwiri chimene ndifuna kupereka ndikukhudzana ndi lamulo la Chikhristu kapena biblical law of marriage. Ndi tifuna limalize sopano. Ndipo ndikupya 1000 anzanu kuti musachoke akumaliza. Aitaneni akhale pafupi. Hallelujah. Chisanzo chomaliza chimene ndifuna kupereka chokhudzana ndi biblical law of marriage ndi kutumikira mu chizungu ministry. Pamene inu ndine tikutumikira, Mulungu amatidzaza, amatikuza, amatikweza. Pamene tikukazonda odwala, pamene tikapempherera odwala, pamene tikuthandiza osowa, pamene tikalimbikitsa ofoka, pamene tikhalira ndi anzathu amene akulira, pamene tikasangalala ndi anzathu akusanga, pamene tikukhuzidwa ndi mavuto a ena, Mulungu amatikweza. Pamene munthu kudzikhutula, kudzitsanula malinga ndi maluso ndi kuthekera kumene Mulungu anakupasa kwa ena, Mulungu amakudzaza ndi zochuluka zoposa zimene ukupereka. Miyambo 11 verse 25 akuti wothira adzathiriridwa, wopatsa adzapatsidwa, wothira adzathiriridwa. Kutumikira sikulalika kokha. Kutumikira ndi njira ina iliyonse imene tingapange potengera ndi kuthekera kumene Mulungu anatipatsa kuti tikathandize ena. Mulungu ali ndi chiyembekezo kwa Mkhristu aliyense kuti ndi mtumiki. Watiyitana kutumiki. Kutika mbanja watika mu utumiki. Mbanjamu kutika tumikira anthu manjira zosiyanasiyana. Tathandiza sikana ndi anyamata ena kuti azakhale mabanja abwino. Talimbikitse mabanja ena kuti akhale pamoyo wa Chikhristu. Abale akakondeka, taona kuti banja amaliyambitsa Mulungu, koma pakusowekaso inu ndine kuchitapo kanthu kuti tikafike pa chimene Mulungu akufuna kuti tikhale thupi limodzi. Akuti ndipo adzakhala thupi limodzi. Ndiye kuti ndi ulendo. Ineyo ndi akazi wanga pa zaka 25. Sikuti hali zonse zinali zinthu zophweka, koma chifukwa chakuti tinakhulupirira kuti Mulungu ndi amene watiyitana, ndipo kuti ife awiri tili ndi udindo kupangisa kuti banjali likome, banjali lipambane. Ndi chifukwa chake lero tili pano. Ndinacho chikhulupiriro kuti inunso mukayang'ana banja lanu kumene lachokera, ndikuyang'ana chimene chidakupangitsani kuti mukhale pamodzi nkupanga chisankho choti mukhale banja, komanso ndikuyang'ana udindo umene Mulungu akutipatsa ngati Akhristu, komanso nkuyang'ana zinthu zimene zimakomesa banja monga anthu amene tili m'dziko. Ndikukhulupirira kuti inu banja lanu likhala lokoma, likhala lopambana. Ndi pemphero langa kuti chikondwerero ichi chikachize mabanja amene akusowa mtendere, komanso
chikaunikire mabanja amene akusowa direction, komanso chikalimbikitse mabanja amene ali pa mtendere, komanso chikaphukise ndi kubadwitsa mu Family Christian Church ngakhale mipingo ina yonse mabanja amene adzakhala zitsanzo pa dziko lapansi. Ambuye akudalitseni.